おはようございます。本間すです。本日は九州南部で大雨警報が流れてるみたいで、東京も雨の状況です。ゆっくり朝食でも食べようかと思ったんですが、このような状況なので、これからちょっと温泉に行って、晴れたら午後奥多摩観光しようかと思ってます。大雨でちょっと夜中にテントも浸水するっていうすごいハプニングもありましたけど、それもキャンプの醍醐味かなと思って楽しんでいる状況です。はい。しかも傘忘れたんで、ここから戦いになりますでは行ってきます。晴れてる。ソーシャルディスタンス。エスプレッソうまい。濃い感じがいいよね。Posting pictures on the gram so other people know that we're more than friends. Ever since you came around, I've never been sober, always in my head. Met you at a time when I was so low, went from just talking to taking you home. I don't wanna go back to who I used to be, so if you ever leave me, promise you won't let me down. やばい。Like in the movies with a happy end, yeah, but sometimes you can't handle your emotions, and I guess that's okay. Met you at a time when I was so low,